Etem, etem, nam, nam. Etem. Etem erait nabo nakenedi Mojoŋa, enyemete ituŋa lu ikiliok, ikapolok, icorasi. Icorasi, keje akirot ne ejore ne erono, eje emojoŋit lo ewekit ekiteker. Lo ebala enyana, kipogo ne ebala ebe chairman. Okere. Bonokin otam. Nam bonokin Mojoŋa ebala etem. Nam etukonokin Mojoŋa ebala etem. Otem neni, nam epeat Mojoŋa akiriŋ ne mam aberu kenyemete. Nam ariere, karait emoŋol kekitekere, karait ekoroi, isit elepere apeikin ituŋa keŋ. Akiriŋ nepe kotem kaŋina. Idwe lu itelepai, ka Mojoŋa iboro, kimojoŋa kes enyemete kaŋina. Aberu einara moten kotogo kaŋina. Mam kicakit otem. Kisila Kiteso. Abo konye kwana, abaŋ aberu nyam, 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 nyam. Konye nini, mfano ketem, ibala kebuniete lukapol, nini kebunie, operation kebuniete imusugo. Elomet imusugo kitekere lo kikomolo. Imusugo ayaunete. Sawa, sawa. Imusugo ebunete ko, abu aanyun apendera abunete imusugo asupakini ependera kopagala. Arait etwan le adwari kor kopagala, koneceke kopagala bala Emojoŋ. Achiel. Epaga ebore imusugo ebunete aanyuni, imusugo lu akuriak ituŋa. Kotolosteo. Ebunete Kotolosteo. Ebunete imusugo ayauni. Abunete nam kopagala otem. Nsadumunete alar ne bala Rwatam. Esebojata imusugo kalar kaŋin. Adumunata ikomolo etukokina nini. Nam namiete nukes kotem. Sasa imusugu kebunete adumuni ikomolo kwanza, eboete. Eboyete. Kere keja kitekerece. Keja imusugu, araiti, ebunete kebunete. Okomolo kwanza. Komolo pagal, nam ko pagal. Apak aŋun nerasi ikomolo etukokina. Nam namiete nukes. Iboyo kama kabala Rwatama. Isiki nam namiete ikomolo. Etukonokin esitaparac. Akipierakin. Noko kitetemu. Ebuniete eyet kibunete ikomolo akipimato amap nakabunara kiduku esukuli lokam kolany. Etwan da ayaune eduke esukuli lokam kolany ŋolo. Ekareut lokabala Omukubwa. Papa ke Kajairo. Ekareut. Kan kabala Yusufu. Ekareut lokabala Ishapai. Biskidaruni elomete imusugo adumuni imorikina kikomolo. Nama bala Rwatama. Elotosi nukesake nama nama nukesa nukakwap. Ibunit ikomolo ayaun ependera. Iboro imusugo ayaun ependera atupakin orkopagala. Adupakin ependera, adwarun etwan lokedwarun akiro ŋun, Emojoŋ. Oneceken kopagala. Kedwarun. Okwaka uloci, ŋun nukokomolo. Luadumuno ŋode, aja Mojoŋit nakaswetakino ŋun akiro disi, konye nipuaka, arai papa koni Obadia, nisigirita akiro nipuaka. Obadia, erete ekomolot. Ae, buko Obadia ekomolot, ne, Jodison. Ikoke ijaka. Ikoke ijaka. Ata nama eje picha kijaka. Oruka Obadia, Obadia da elepa ajotor. Atwan ne ejaas kakar kaŋun, ejaas atwan ebala asaŋire. Sunya atwan ŋin mam. Bela. Loŋ amina le Morocco, nesi amina ŋun noi, lakini. Abutoŋa kon nesi. Ejei kito yo, yoko, ejei nesi nama bala kibometa Aruma. Aya, buto na eja support nesi. Bora atwan ebala Nenace naum Asaŋire. Aya, asante. To gese isijas iboro konye bo onecikeŋ lo ebala Obedi kotwana. Aya, onecikeŋ lo oce serikali nes amanyit akoko necaŋ kala ebala Okapes. Onecikeŋ ka kaiŋa amanyit Padre Maya. Sasa adaunos nuke etem ka, konye nene ebendera ebuni apiakini. Alafu ebendera nam ketupunete ituŋa ber kobore. Kakiloŋ aber. Elomunete etupite imusugen aber alomun kocor. Kocor kodete mare be ajokia. Kite Betelio, Betelio sipara aberu. Oi kocor ikere ayare bon. Akine. Akine ayaro ŋina. Ituŋa ki ayare kina asakina. Ipara, ipara ituŋa ki akikunduar kumituŋa. Amaraito ajokia. Enyemete nina akine ikeso. Anyemete akine ikes ka kunyakis apara ke. Asante. Sasa muna piaki. Yelama noi. Yelama noi cut.